Para el escenario, Asociación Cultural Q'ajiros Warmi Lauruna Acora en concurso. Warmi luntata. ¡Hey, hey! Eso, warmi laurunas. Ese enamoramiento. Uka suma aruntayimpi purt'anipxarakiw, wali suma akir Estadio Municipal Jaqura markasatpacha, munata jilatanaka, kullakanaka. Oye, qué bonito, Cajero. Oye, Carlos, hay que cantar. Jilatanïkastay, charango kamsayaptastay. Kawkisa qamir warmi, kasumaxa. Qamir warmiru sartastay, qamir chularu sartastay, sulis chikatanïkastay, charango kamsayaptastay. Qamir warmiru sartastay, qamir chularu sartastay, sulis chikatanïkastay, charango kamsayaptastay. Uka warmisi yachanitayna, uka warmisi waynanitayna, tata alcalde waynapatay, regidoraway parlaski. Uka chulasi yachanitayna, uka warmisi waynanitayna, tata alcalde waynapatayna, regidoraway parlaski. ¡Eso, Carabotas! Yo tengo fiel compañero que va conmigo por los agrestes picachos, tierras de altura, mi caballo es el testigo de mi experiencia, de tempestades y borrascas, cabalgando voy. Recorriendo distancias de mi Yangani, en mi brilloso alazán, tengo una estrella, el único que comprende mi sufrimiento, compañero inseparable de mis andanzas. ¡Oye! ¡Qué bonito, Carabotas! ¡Vamos, warmi Lauruna! Kasumaxa, warmi Lauruna. Cajelos. Estoy llorando por una chola mañosa. Estoy llorando, estoy sufriendo por una chola mañosa. Estoy llorando, estoy sufriendo por una chola mañosa que se ha llevado mi cariñito en una noche de luna. Se ha llevado mi cariñito en una noche de luna. Quiero seguirlo y alcanzar en mi caballo brilloso. Quiero seguirlo y alcanzarlo en mi caballo brilloso. No hay remedio para quererla, qué mala suerte, carajo. Ya no hay remedio para quererla, qué mala suerte, carajo. Eso, Marcelita, kawkintasa. Eso, Carlos Pajla. Jiwasan tuqt'awisax ukhamapï. Jaqura markas layku. Jaqura markasasti wali tuqt'awini. Ukamsata nayra tuqiru ch'amanchasktana. Kawkintasay kullakitay, kawkintasay Marcelitay, umampipuniw. Pay suma qhipqhipa arunt'ayimpisti maraka uraskama sasinwa, wali sumpacha jupanakasti arunt'ayimpi qhipart'xapxarakini. Jupanakaw anchhich urasansti purint'anisinsti Asociación Cultural. Kawkintasay kullakitay, kawkintasay Marcelitay, umampipuniw sarxañäni, yaqha markaru sarxañäni. Kawkintasay kullakitay, kawkintasay Marcelitay, umampipuniw sarxañäni, yaqha markaru sarxañäni. Waynurimaw wakankasti, Carlos Pajlaw suyaskapay, Marcelita masay kawkinkisay, Marcelitay kawkitay. Uñankaski, Carlos Pablo suyastamay, Artutamas, Marcelita, Utjitay. Pay suma, mä suma partax lirt'ayimpi munata jilatanaka, kullakanaka.